nakhudhu ma'al qaidin. Ya Allah, katiko di dunia, ya Allah, kami suko manggibah. Kami suko manggunjing. Tu mangkonyo kami masuak ka dalam narako sakor. Apo yang Engkau gunjingkan? Banyak mi ndak katuju di kami, ya Allah, di sapasantren nan ko, ya Allah. Tetangga bali kulkas, inyo mi yang ka puskesmas. Iri hati. Lu mi sanang hati juo bali kulkas, inyo mi nan damam. Bainfus sabuah. Itu baru kulkas. Jan sampai tetangga bali Nmax warna merah. Langsuang nyo ka RSUD. Tigo infus, satu, duo, tigo. Itu baru Honda, jan sampai tetangga bali oto. Innova Reborn, Pajero Sport, Fortuner, Rolls Rangers, Alphard, Lamborghini, payah mah ya, Bu, di maharago. Langsuang tetangga sabalah, M Jamil Padang. Tujuah infus, satu, duo, tigo, ampek, tujuah. Ditanyo dek laki, "Diak, baa kau sabana?" "Avanza! Innova Reborn! Pajero!" Minta oto sini Tuhan, oi. Paso iri hati Tuhan. Tapi tu memang tarandam dari itu tu doh. Urang tarandam elok. Cayo tu. Kanai jo papih awak banci jadi awak. Papih awak kan. Sasak kat tu, ya. Kan, main gadang lah, buat dia pedok. Ayo, pojok dah. Iya. Ingkon samu, ya. Ijan carito sukses awak kapado tetangga tu katuju dek tu doh. Iko dicarito dek ni, marilah uni.